The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih ṭhan hna. 2023 Vaupi ni 17 zinglei thawng chimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Mindat peng Panpa khua cu sac ralkap nih jet fighter in a kah ruangah inn thum an kaang. Kalaymyo ah sac uk duhlonak langhter in lamzawhtu hna lakah sac ralkap nih minung pali an tlaih hna. Sagaing ramṭhen chung titoih puai tuahnak hmun dangdang ah puahkehnak a chuak i mi pahra an thih pinah 50 leng hliam an tuar. Thawngchimnak kan thawk cang lai ma ruat fam bawl ka si. Chin ramkulh Mindat peng Panpa khua cu sac ralkap Zephyr pahnih nih an kah ruangah inn thum an kaang tiah theih a si. CDF Mindat in ṭuanvo ngeitu nih nihin April ni 16 zanlei suimilam 5 le minute 10 hrawngah Naypyidaw in a rak rami sac ralkap Zephyr pahnih nih Panpa khua cu kahdohnak zong a um lo nain bomb a thlak i atu tiangah inn thum an kaang. Khuachung cu zei an lawh ti zong fiang in kan thei kho rih lo. Tuzaan le thaizing tiang zongah ralring deuh in um a herh tiah nizaan April ni 16 ah Khet Media ah a chim. Sagaing ramṭhen Kalaymyo khuachung ah nizaan April ni 16 ah sac ralkap uk duhlonak langhter in mino nih lam an zawh lio ah sac ralkap nih an ṭhencheu hna i lamzawhnak aa telmi pali tlaih an tong tiah theih a si. Nizaan April ni 16 mipi nih lam an zawhnak ni 799 ah Kalaymyo Tada-U pawng ah sac ralkap dohkalnak ca tar dingin a chuakmi mipi hna cu an i timhtuah lio ah sac ralkap nih an hmuh hna i lamzawhtu mipi cu an ṭhencheu hna tiah lamzawhnak ah aa telmi hna he naihniam in a ummi hna nih an chim. Kalaymyo ahcun sac ralkap nih hramhram uknak a lak thawk in nikhat hmanh lamzawh le uknak duhlonak langhter an ṭhul bal lo. Nihin cu thawng petu an um ruangah a si kho men. Lamzawhtu hna ṭhencheu le tlaihkhih an tong. Lamzawhnak ah aa telmi mah Eisan cu sac ralkap nih kah dingin nawl chuahmi a si pinah tlaih dingin nawl an chuahnak zong a sau cang tiah lamzawhnak ah aa tel vemi hna he naihniam in a ummi pakhat nih a chim. Nihin lamzawhtu lakah mah Eisan, Ku Myo Ku, Ku Kua Tu le Ku Khin Mah Khin hna cu tlaih an tong i Kalaymyo Dahkahsa ah an kalpi hna tiah theih a si. Kalaymyo lamzawhnak ah aa telmi phu hna nih tutan tlaih a tongmi hna he pehtlaihnak a ngeimi cu caan karlak chung a rannak zaam chung dingin ralrin peknak thawng an thanh hna. Sian ramkulh chaklei Muse in Cinsancaw ramri gate kalnak lampi ah nizan April ni 16 zinglei suimilam 11 hrawng ah thetse phurtu 22 ngei leilung cu aa let i a pawng ummi leilung pakhat a nenh ruangah a nenhmi leilung chung cuangmi paruk cu an nunnak a liam tiah Muse khuachung ummi bawmchantu phu hna nih an chim. Cinsancaw gate kalnak lampi ah thetse phurtu 22 ngei leilung aa let. Aa lehnak pawngah cun leilung pakhat a um i cu leilung cu a nenh ruangah a chung chuakmi pa pahnih le nu pali an nunnak a liam tiah Muse hrambunh Mitmiat Parami mibawmchantu phu chungtel pakhat nih a chim. Muse peng cu ramri chawlehnak hmunhma a si i thilri phurhnak ah ke 22 ngei leilung hi a tam bik an hman tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Sagaing peng Humalin peng le Ayadaw peng chung titoih puai tuahnak hmunhma hna ah puahkehnak a chuak i titoih puai tuahnak hmun ah aa nuammi hna chungin nunnak liammi zeimawzat an um pinah 50 leng hliamhma an pu tiah mibawmchantu phu hna sinin theih a si. April ni 33 zanlei ah Sagaing peng Cuaipung khua titoih puai tuahnak cungdonh cu drone in bomb thlak hnawh an ton ruangah Cuka hmun ah a ummi pakua an thi i 31 hliamhma an tuar. April ni 14 zan ah Humalin peng Auṭawng Paw khua titoih puai tuahnak pawngah puahkehnak a chuah ruangah mi pakhat nunnak a liam i pakua hliamhma an pu. April ni 15 zanlei suimilam 6 hrawngah Mungiwa pengkomh Ayadaw peng Nguejun khua titoih puai tuahnak cungdonh zung drone in bomb thlak hnawh an tong i minung 33 hliamhma an tuar tiah Mungiwa hrambunh mi bawmchantu phu chungtel pakhat nih a chim. Irrawaddy ramṭhen Mochun peng Ongtaya Myoma dawr hmun cu April ni 15 zan suimilam 8 luan hrawng in a kaang i dawrkhaan 100 hrawng a ciam tiah tualchung mi hna nih an chim. Mei aa thawk hnu in suimilam cheu hrawng a khangh hnu ah dawrkhaan 100 hrawng a ciam manh. Dawr chungah chiahmi sing zarenglo man thilri zong an kaang dih tiah an chim. Dawr a kanghnak hmun hi eidin zuarnak dawrkhaan an si i dawr ngan ngai cu an si lo nain thilri tlamtling tein an chiahnak a si. Facang, chiti, cite, pe, khohsuai tibantuk an zuarnak dawr a si. Dawr chung thilri zeihmanh chuah manh loin a kangh dih ruangah dawr ngeitu hna cu an mitthli he an um ko. Mei a kangh ning hi zei in dah aa thawk ti a si rih lo tiah meithal cunglei nih cun an chim. Tiah Mawcun khuami Ku Ye Myo nih a chim. Dawr hmun cu a kangh ding a fah tuk ruangah meithal cung rianṭuantu hna lengah sangchung khuasa minung 100 renglo nih an phalhpi hna i meiphalhtu hna chungin tualchung mi zeimawzat hliamhma an tuar tiah a chim chap. Sagaing ramṭhen Minmu peng Buminci khua ummi sac ralkap hna cu tualchung hriamtlai phu nih hriamngan in kan kah hna i sac ralkap pariat an thi tiah People's Night Defense Force Minmu phu in Bu E Chian nih a chim. Nisan April ni 16 zinglei suimilam 8 hrawng ah Buminci khua umhmun khuarmi sac ralkap 85 cu tualchung hriamtlai phu nih 80 mm in voi riat, 60 mm in voi hnih an kah hna hnu ah sac ralkap pariat an thi i pasarih hliamhma an tuar. Tualchung hriamtlai phu lei in ralkap pakhat cu kuan hliamhma a pu ve tiah theih a si. Sac ralkap nih kan Balu peng vanlawng in kahdohnak a tuahmi lehrulh chamnak ah kan kah hna. Hriamngan in kan kah hna hnu ah kaphnih kar kahdohnak a chuak. Cu kahdohnak ahcun sac ralkap pariat an thi i pasarih nih hliamhma an tuar. Kanmah lei in pakhat hliamhma a tuar ve i sac ralkap nih an tuahsernak vialte an tuh man an zun caan a si cang lai tiah People's Night Defense Force Minmu PKPDF MMU in Bu E Chian nih cun a chim. Sac ralkap cu People's Night Defense Force Minmu, Dog Killers Defense Force, DBBF MMU le tualchung hriamtlai ṭangṭi phu fonh nih an kah hna tiah theih a si. Sac sinah hriamnam le vanlawng ti a zorhtu ram hna cu zorh ti lo dingin NUG President Dua Lasila nih nawlnak a tuah. NUG dirh kum hnih a tlin camtuak caan hmannak i bia a chimnak ah NUG President nih atu bantukin ramdang hna sinah nawlnak a tuah hi a si. Cu pinah NUG cozah sinah van ralvennak ding hriamnam zong bawmhnak pek dingin NUG cangkarlak President Dua Lasila nih cun a nawl hna. Sac ralkap nih vanlawng in kahdohnak an tuah lengmang ruangah mipi nunnak tampi a liam cang i van ralvennak ding le mipi an him deuh khawh nakhnga cawnpiaknak zong fak deuh in kan tuah lai tiah a chim chap. A luancia April ni 11 ah Sagaing ramṭhen Kanbalu peng Pazici khua cu sac ralkap nih vanlawng in a kah ruangah ngakchia 40, naupawi lio telin nu 24 le tualchung mi sualnak ngei lo 100 leng nunnak a liamnak kong zong a chim chih. Hramhram uknak a latu sac hruaitu le an kuttang ummi hna caah luatnak lam um lo dingin tazacuai khawhnak dingah a herhmi hngalhternak zong International Court of Justice sinah pek a si cang tiah NUG cangkarlak President Dua Lasila nih cun a chim chap. Tutan kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.